сахалар бэйэлэрин истэригэр ыллыыр, бэйэлэрин кытта алтыһар кэмнэригэр олоҥхо буолар буоллаҕа дии. Олоҥхо, оһуохай уонна ити туох бырааһынньыктарбыт барыта үҥкүүннэн, ырыанан доҕуһуолланаллар. Уоссанан ити дорҕоон тыл ити барыта аан дойдунан барыта биир. Барыта биир. Киһи киһи кыылтан, сүөһүттэн атына диэн биһи тылбытынан эрэ кэпсэтэбит. Сүөһүлэр эмиэ кинилэр эмиэ туохтарынан сигналларынан кэпсэтиһэллэр. Тоҕо гынан баран биһи курдук тылларынан кэпсэппэттэр, онон уратылаахпыт уонна барыта биологически бары биирбит. Тыл суолтатын үрдээх күүстээх. Тоҕо диэтэххэ, олоҥхо курдук баай тыллаах аан дойду элбэхтэр буолан баран, сахалар курдук былыр-былыргаттан бу саҥа үйэ инниттэн кэлбит айымньы буолар. Норуот ыккардыгар бэйэ-бэйэлэрин кытта аан дойдуну кытта алтыспыт норуот буоламмыт, биһиги көрүүбүт уонна инники көрүү күүстээх буолан баччааҥҥа олоробут. Тоҕо диэтэххэ биһиги урукку былыр-былыр соҕуруу дойдуттан кэлбит курдук этэллэр. Ол иһин буоллаҕына биһиги аан дойду таһымнаах улахан ычаамньылардаахпыт. Олоҥхо курдук. Тоҕо диэтэххэ бары аан дойдуну кытта барыта скиптэри кытта, ити хууннары кытта, барыларын кытта монголлары, хакастары, тувинецтары, узбектары, казахтары, кыргызтары кытта барытыгар алтыспыт буоламмыт барыта хайдара киһи бэйэ-бэйэтин көрүстэ даҕаны хайдара хаһан хаһан көстүү дьон курдук киин дьоннор кытта биһи кэпсэтэбит холобур баскейдар татаардар хэммит тылларбыт даамай гынааллар түүскэ группа буоламмыт группалааны туох диир этилэр бу түүрүскэ диэн тыл 19 ортотуттан наука киирбитэ тюркскай тыл диэн ол иннигэр турецкал турецкай наука киирэн турар турецкай тыл диэн онон мин этиэхпин баарым билигин турецкай да тыл шаман диэн тыл шебенкиттэн киирбит тыл ойуун диэн тыл это ойууннааһын диэн биһиэхэ баар ону ойууннааһыны шаманство дииллэр ити научнайдык ойууннааһын диэн вообще туттубаттар туойаха тылынан туойатахха аны буоллаҕына ойууннааһын кыырыытын камылаани диэн ааттыыллар эмиэ түүрдүү тыл кам диэн ити тувинести ойуунун ааттыыллар Один Камалани диэн били нууччалыыга термингэ киирэр чэпчэки диэн. Ол иһин Камалани диэн баар ойуннааһын уонна кыырыы диэн тыл вообще научно научно тылга европейскай тылга ити тутуллубаттар Камалани, шаманизм, шаманы диэн тутталлар эбэҥки тылларыттан киирбит ити тыллар. Оттон тыл тыл баайдаах буолан оттон биһиги ити дорҕоонноох ырыалаах, тойуктаах буоламмыт тойук диэрэтии диэн ити. Дьиэти тоҕо төрүттэ олохсуйбут төрүсүскээһини диэн ити аар айылаттан кэлбит дорҕоон. Аан дойду түргэнэн биһи курдук икки дорҕоонунан ыллыыр ханнык да омукка Туойуу, туойсуу, тойук диэн. Аны туран биһи тылбытыгар той Онно ук диэн. Той диэн түүр тылыгар бырааһынньык диэн. Ол аата тойук диэн буоллаҕына биһи тылбытыгар киирэригэр бырааһынньык эбэтэр улахан түһүлгэҕэ ырыаны ааттыыбыт. Тойук диэн. Оттон тойук буоллаҕына ити диэрэтии диэҥҥэ киирсэр, диэрэтии диэн протяжные песни аан дойдута братыар баар монголларга, буряттарга, хахастарга, тувинецтарга братыар баар буолан баран биһи курдук икки дорҕоонун ыллыыр отомуһуох ол икки дорҕооммут биһиэни тоҕо уратылаай диэн. Уратыта диэн биһиги дорҕооммут кылыһах Ол аата гортанное пение. Эмиэ гортанное пение холобур терминология киирдэххэ буоллаҕына ичи монголлар, тувинистар, хакастар, ичи оһовны тувинистар ити ырыаларын курдук дорҕоон таһаарабыт биһиги бэйэбит испититтэ. Ол аата нууччалыыта кылыһах буоллаҕына ыллыырбытыгар двуголосин ыллыыбыт. Ол аата икки куолас курдук көстөн таххар кылыһах. Двуголосие пение, но если музыкальный терминология это форшлаг. То оннук ырыа уоssa уоханна даҕаны. Ол иһин биһиэтин ичи нуота кыайан түһэрэр да кыахпыт суох буол. Отон нуучча киирэн буолар биһи кылаахпыт увеличенный кварты диэн ааттыыллар. Ну, ол гынан баран не только увеличенная секундовая, терцовая, квартовая, терцовая, увеличенная квинта, секста, септима. Октава да буолуон сөп. Уонна форшлаг, верхний форшлаг, нижний форшлаг. Нижний эмиэ форшлаг баар буолуон сөп, ол гынан баран биһиэхэ гортанный буолан үөһэттэн ылабыт. Дорҕооммутун чуоккай ханнык да нота түбэспэтин ичи увеличенный кварта диэн ичи туохха лаакка киирдэхпитинэ аны лааттыам олана үчүй хетте дорҕооммут көстүүтүн ааттыыбыт. Кини үөһэ аллара түһүүтүн үөһэ таххырын аллараттан үөһэ тах хеттонуотун ылырбытын ааттыыбыт. Ол хеттонуотун биһи барытын сахалар барытын ылыр кыахпыт суох. Билиҥҥи европейская музыка биһиллыбыт. Оттон былыргыга киирдэххэ буоллаҕына биһи лааппыт трехордовай, тетрахордовай диэн ааттар. Ол аата үс бу ступентэн турар. Эбэтэр түөт. Вот. Трехордовай, тетрахорд диэн. Тетра, четырехступенная тетрахордовая пентатоника диэн буолар. Трехордовая пентатоника быһыйда. Биһиги хайдах бара туттуохпун сөп ити дорҕооммутун ити холобур тойуккалыыр буолахмайне буот холобур Ити ити хас биирдии олоҥхоһут туойар буоллаҕына киһи итиннэ бэйэлэрэ истэриттэн кылыһах таххаҕына сүрдээх ыарахан. Итини чахчы бэйэтин иһиттэн хос куолайдаара киһи итини сатаан ыллыыр. Ити кылыһаҕыллааһын диэн эмиэ сүрдээх ыарахан туохха монгольскай ити туох ырыата киирсэр трехголосие четырехголосие туох тувинская гортанный ырыа киирсэр. Ити кинилэр үөһэ даллара да түһэрэллэр, монголларга да баар, тувинецтарга да баар. Бастынан ити биһим итинник ыллыы дьыбыппыт былыр. Аны ити ону буоллааны сүтэрэн кээспиппит. Нууччалаа да киирэн аламмыт. Ити нууччалаа да киирди, мажорнай, минорнай лаакка киирдибит даҕаны ити сүтэрэн кэбиһэбит. Ол гынан мажорнай, минорнай лаакка эмиэ пентатоника баар. Ити эмиэ интэриэһинэй, тоҕо диэтэххэ пентатоническай лааппылаана аны омуктара барыта баар, нууччаларга да баар, туох баар. Ити барыта пентатоннай дорҕоонтон таххыбыта туох ханнык баар ырыалар, бастакы ырыалар. Онтон кэнникиннэн ити арабская музыка мудзиннар ити ыллыылларыгар, кинилэр ыллыылларыгар ити барыта полутоновай нотаннан үөһэ тахханаллар, түһэннэн ыллыыллар, ону ааттыыллар. Кинилэр кинилэри били үөһэ таххан үөһэ минаретка үөһэ тураараннар ыллаатахтарына онно сүкүүннэнэн ыллаатахтарына ыраах дорҕоон көтөр. Онон кини онон туһананнар кинилэр ити сүкүүннэнэ Вот инник Вот онно кинилэр ити Дорҕоонунан күүһүрдэн ити дьону ыҥыраллар. Оттон сахаларга буоллаҕына ити биһи оннук маннык буолаары гыннаҕына ити биһи улахан дорҕооннорбутун тутталлар. Ити табык диэн. Табык курдук күүстээх итинник үстүрүмүөн аҕыйах бааллар буолан бараннар ити биһиэхэ былыр туох үрдүө ити үрэхтэр үрдүнэ турар буоланнар дорҕооно хаһан бар ыраах алты көскө тиийэ барыан сөп. Онно куһаҕан түбэлтэ буоллаҕына онон ыҥырсаннар бэйэбин кытта түмсэннэр тубаҕын оҥоруохтарын сөп. Уонна табык таһынан эмиэ еще Дорҕоон диэн эмиэ улахан Марк Николаевич Жирков итини эмиэ этэн турар эмиэ тугунан тылынан маннык улахан баҕайы эмиэ дорҕоону таһаарар эмиэ туох инструменнар эмиэ оҥорбуттаабыттар этэ былыр эмиэ ити үрэхтэр уонна өрүстэр кытыылара турараллар онтон тыал түстээн онтон ыһыыран дьөһүрдээх тыаһы таһаарар Оннук уонна туран табык арааһа туох да хара бааһан табыгы киһи мээнэ туттуох музыкальный инструмены улаханнык киирсибэт, күпсүө эрэ киирсэн сөп. Табыгынан оонньуур буоллаххына биһиги туохпутун сүтэрэбит, күүспүтүн-уохпутун бэйэбит ити ойуун ойууннар ойуун үөскээн эрэ туттуллар инструменнар табыктар. Аны ити биһиги наһаа туттан кэбиһэммит бу Табык диэн фестивали ыытаммыт кэнники түнтэн буола быылаах диэн онтон онтон дьэ өйдөнөн өйдөнөн табык диэн тылы туттубат буоллулар. Табык диэн вообще туохха эрэ уруһуйга уонна көнү турарга ити куһаҕан дьаллыгы атаарарга иһин туттуохха сөп туруорууга дьиэйигэр иһин онно музейдарга иһин туруоруохха сөп улахан издание диэн туохха тыаһаппакка эрэ тыа дьон үрдээх күүстээх уонна ити ойууннар эрэ туттар инструменнар итини киһи мээнэ туттубат Онон көмүскэлэр курдук ити инструмены туттуохха сөп. Атын атыттары барытын ити уонна дүҥүрү киһи мээнэ туттуохтаах. Дүҥүрү биһи тоҕо кэлэргэ этибит диэтэхпинэ, дүҥүр эмиэ сүрдээх күүстээх. Итиннэ былыргы дорҕооннор буолан баран итиннэ ойууттар эмиэ тыллара өстө киирэн хаалыан эмиэ сөп. Былыр былыргаттан ойууттар ити үйэ тухары Ити кинилэр эппиттэр дорҕоонноро, дуорааннара, тыллара өстө билиҥҥи да кэлэ турар. Аны биһигиннээхтик өйдөөн-төйдөөн билиҥҥи үйэҕэ мээнэ тылы туттубакка, мээнэ ичи ойууннар туһунан хасыһан-хасыһан мээнэ онно-манна тиийиэхпитин сөп, ону ичи өйдөөн-төйдөөн итини үөрэтиэххэ наада. Уонна сахалыы төрүт тылын, төрүт дорҕоону физиктэр, медиктар уонна туох баар бары ити Туох лингвистэ тыл үөрэхтээхтэрэ бары кыттыһаммыт, бары бииргэ үлэлээтэхпинэ итини кыайыахпытын сөп уонна ити кыырыы ойуун кыырыытын ити барытын таһаарыытын итини дьүөрэтээһиннэн мээнэ ыытыллыа суохтаах, ыытыллар да буоллаҕына көрдөһөн эрэ киһи ыытылыахтаах уонна ити биһиги музыкальнай мин эмиэ кыырытыынан бохсуруйа уонна ити симфония эмиэ киллэрэн турар буолан баран бараммын барытын көрдөһүүннэн ити дьонтон көрдөһөммүн онтон ити ылынаммын ыытан эрэ турабын тоҕо диэтэххэ итиннэ киһи турукка киирэн хаалар. А туруктан тахсан саамай ыарахан итини мээнэ киһи туттубат. Итиннэ туттуохпун сөп буолан баран дьону барытын турукка киллэрэн онно таһаарар буоллаххына өссө ону билиэххэ наада хайдах таһаарын күлүүһүн билиэххэ наада. Күлүүһүн билбэххэ эрэ ити кырыыны тимээнэ тутуллуохтаах уонна ити ойунааһыны көрдөр көрдөр дииллэр даҕаны итинник көрдөрүү мээнэ барыа уохтаах уонна ити кыһыл ойууҥҥа эмиэ ити ойуун киэнин эмиэ туттааһын эмиэ эмиэ ити эмиэ эрэдэхтээх эмиэ дьайыылаах итини эмиэ эрэнэн туттуохха наада төрдүгүрү мээнэ атыылааһын мээнэ дархатыы музыкальный инструмент курдук атыылаһан мин санаабар бобуулаах дии саныыбын мин Итини мээнэ туттан онно-манна дьону наоборот төттөрү аҕалан төттөрү ыарыыга киллэриэххэ да сөп. Наһаа куһаҕан. Итинник мээнэ атыылыыр, мээнэ ити кыраттан улахаҥҥа да ити туохтарын туттан түөртүү, үстүү, биэстии, тоҕустуу, үстүү, 12-лии туохтаах, табыктаах уонна ону туттар элбэх сэрэхтээх. Туттар да буоллаххына тугу эрэ туттуохха наада. Ити эбэҥкилэр кинилэрин курдук ол дьайыыта арыый чэпчэки буолар. Оттон ити чахчы ити ойуун күүстэрин көрдөрөр табыктара үрдээх ыарахан буолар. Ити дорҕооннорун аата итинтэн дорҕооннор эмиэ күүрэн 12 туохтаах буолан аһаамы күүстээх мээнэ киһи туттубат аһаамы күүстээх оройун туттар ити дүҥүрэ буолар. Дүҥүрэ вообще биир музыкаҥҥыт туттарыахпын баҕарабын буолан баран дүҥүр тыаһа күүһэ уонна кини дьайыыта күүһэ буолан дьону онно манна киллэрэн кэбиэххэ сөптөн куттанаммын ити симфоническай оркестрга атын инструменнарын онно мен туттабын иинэн туттуохха буолан баран биирдэ дүҥүр тыаһын истэн баран хайдара буолбуппуттан куттанаммын билиҥҥэ да барсыбын дүҥүр тыаһыттан үрдээн куттана уонна үрдээн кутум сүрүм хайдара дьикти баай буолан хаалар киһи атын атын ойууттар дорҕооннор киирэн хаалыан сөп итиннэ атын киһи кута атын киһи кута диэннээх ойуун кутун кытта онно кииристэҕинэ өссө күүһэ биллэн иһин хайдах баары гынан сөп онон ити төһө да биһи ойууттарбыт суохтарын иһин иһин биир кинилэр сэттэ үйэ тухары бааллар 9 үйэ тухары иһин биир билигин биһитини көмүскүү ыыталлар онон мин ити олоҥхо ити дүҥүрү мээнэ туттубакка атын төгүрүк дүҥүрүнэн син туттуохха сөп тоҕо гынан баран эмиэ ити эмиэ сүрдээх ыарахан туттар ити дүҥүрдэри туттар олоннор атын ити туохтары туттуох күпсүрдэри туттуохха сөп уонна ити атыттар инструменнар атын туттуохха сөп Тоҕо олор иһин тыастара кэмэ ама оҕус. Онон мин ити билиҥҥи олоҥхо күннэрэ буола турар күннэригэр итинник тыаһын-ууһааһын арааһына ити олоҥхону туойуу ити тойук дьиҥинэн барыта үчүгэй. Тойук диэн буоллаҕына дьиҥинэн эттэххэ ити гипнотическай дьиҥнээх Айыы хомуһуна, то есть үйэттэн киирэр күүс. Хомуһун диэн ити мээнэ туттуллубат тыл. Хомуһуннаах эрэ буоллаҕына ойууннар ити ону-маны барытын кыайаллар. Итини итини буоллаҕына хомуһуннаах эрэ киһи үчүгэйдик туойар. Туойуу эмиэ ити киһини ханна баары турукка киллэрэннэр ити биһитини олоҥхолууллар. Ити тойук курдук күүстээх билигин аны да ханна да суох ол иһин этэллэр ити омуктарга тиийдэххэ тойуктаан киирэн бардахтарына атыннык кинилэргэ иһиллэр буолан баран этэллэр хантан кэлбит дорҕоонноро баара уһуга икки дорҕоон курдук иһиллэр буолан баран ити хос хос куолас баар буолан онон кинилэр ити дьону турукка киллэрэллэр. Турукка киллэрэннэр туох баар аһымньыны ити ис хоһоонун ити туруктарынан киллэрэннэр ол таһынан речитатив диэн ити тылларынан этэннэр ырыаннан уонна ити тугунан үҥкүүнэн үҥк үҥк диэн ити сүрдээх күүстээх үҥкүү Ити икки тылтан тыл киирэн турар эмиэ үн диэн ити улахан аарайыларга үҥэҥҥин эн кинилэргэ бэлэхтэ уун диэн. Ол мээнэ ити үҥкүү диэн буолбатах ити эмиэ уурдаах итэҕэли кытта эмиэ бииргэ киирэр итэҕэл туоһа ньымата. Онон биһиги ити оһуохайы мээнэ үҥкүү курдук буолбакка оһуохай дьиҥнээх итэҕэл ырыатын быһыытынан итини киллэрэн чахчы көрүҥүн киллэрэн бу итэҕэлбитин күүһүрдэр курдук ону биһиги киллэриэхтээхпит. Аһаандас биһиги бу оһуохайдаан бүттүбүт да оһуохай да оһуохай эттибит да эттибит туохха наата оһуох диэн буолбатах оһуохай диэн биһиги итэҕэлбитин күүскэ тутан кинилэри кытта алтыһарбытын биһи оһуохай диэн ааттыыбыт. Онон биһи оһуохай диэн ити биһиги саха тылыгар мээнэ туттуллубат улахан күүстээх тыл. Анын туран биһи этэбит олоҥхо диэн. Олоҥхо тыла эмиэ күүстээх. Икки тылтан турар. Олон хо, хоһуйуу диэн. Олонноон олорон хоһуйуу диэн. Олон диэн. Ол иһин олонноон диэн тоҕо биһиги диирдээх олоҥхоһуттарбыт бары атахтарын маннык иккигэ ууран олороннор уонна бу илиилэрин ик маннык тутаннар уонна кулгаахтара маннык гынаннар тоҕо ол маннык олоҥхолууллар диэтэххэ ити барыта ноолордоох Дьаата саха былыр-былыргаттан бу итэҕэлин билэн туох баар бары күүһүн барытын холбоон туох баар бэйэтин кытта алтыһан дорҕоонун бэйэтэ истэн олорон бу дьону таҥаралары үөһэ арыйалары кытта алтыһан кинилэргэ анаан ыллыырын этэллэр. Ити кини үөһэттэн да кэлэр дорҕоонно кэлиэхтэрин сөп, хантан баара кэлиэхтэрэ дорҕооннор, ону кинилэр тыл күүһүнэн ити кинилэргэ киллэрэллэр. Тыл күүһүн курдук күүстээх андыга туох да уо. Ити биһиги туойдубут даҕаны, той көрүҥэ туох тойук көрүҥэ туох туоннары элбэх. Тойук ити итэҕэлгэ да баар. Киһи төрөөнүгэр да баар туойаллар, ыһыахха да туойаллар, туохха барыта туойуохха сөп, ол гынан баран барыта ити билиниилээх, ититиилээх, бары көннөрүгэр туһааннаах. Итинэн сөптөөх эрэ дьоннор туойаннар, бу чахчы алгысчыт эрэ дьоннор итини үчүгэйдик оҥорон биэрэн биэриэхтэрин сөп. Ити той курдук ити туойар дьоннор ити чахчы бэйэлэрин иннилэрин көрүнэн бу чахчы үөрэппит тыл күүһүн билбит дьоннор эрэ итиннэр оҥоруохтарын сөп дии саныыбын.